Ok raga, si continua con Cuphead Ma non so se riusciremo mai a finirlo Perché qui avevamo fatto tutto, no? Oh, una merda di moneta Da vedere cosa mi manca Ok, allora Oddio, ci mancano prove da fare E io sto nella merda Fatemi controllare un attimo qui Voi vi avete detto che questo Diminuisce la mia potenza Dell'attacco, il cuore in più Però c'è da dire che il cuore in più a volte mi ha salvato anche il cuore Io provo a rimuoverlo Metto questo, provo Mi stuzzica di più Lasciamo così Lister non... Non ce ne sono tantissime Super, vabbè, invincibilità No, preferisco questo Preferisco questo, non lo so Vediamo come si comporta Shot B, lasciamo questo Ok, prossimo boss Ho paura Ho paura di non farcela Oh Mica, questa cosa qui Porca Eh, vabbè, altro Cioè, guarda Cioè, andato, via Cioè, neanche il primo step sono Perfetto Dio Che odio che non posso... Merda La, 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 la Eh, ciao Andato Cos'è con la roba che sta arrivando? Ecco qua Giusto prenderti le cose più semplici, ovviamente Sì, sì, ciao Questa non ce la farò mai Come ho detto per tutti i boss Dio Devo spaccare questo Primo Quello più fastidioso Ma anche questa, mamma mia Se è fastidiosa Ok, è andato uno Uh Uh Ah, in culo Sapevo che tanto quello riusciva a passarci in mezzo Spaccati Oh Vabbè, altro Altro Oh, andato Una vita Perfetto Dove impegnarmi, dai Come si provò Questo Io sono sicuro Ogni volta che tipo non riesco Oh Vedete, la bomba è forte Ancuno tua mamma La stupida Laida Perfetto Cioè, mi stava tirando quella calamità infame Andato C'è il cuore, mo Dai, mica Queste bombe di merda Dove sbucano fuori? Ciao Ciao Non ce la farò mai Non ce la farò mai Impossibile Cioè, io vorrei troppo giocare Una partita Per vedere Il livello Allora, volevo giocare La livello di difficoltà Semplice Per vedere cosa cambia proprio Non è possibile Cioè, ma così cosa La tengo impegnata Con la merda Ok, uno l'ho distrutta Un altro Distrutto Mo' io sto il parto Cioè, di tutto mi lancio Sto stronzo Cristo La guarda Una villeborda La guarda Guarda la bomba infame Guarda quanto mi segue Cioè Ovvio che qui prima o poi ci sbatto sopra Se non la distruggo La guarda Guarda Fille bagasse Minca Ma non gira Sta merda La guarda Figlio di un cane Quando ho più di un certo tot Non posso rimanere Lì sotto Non fa Guarda Dai Dai così Sicuramente ce la faccio Oh, è andato È andato È andato È andato Devo distruggere questa bomba Se no Eh, se no Che cazzo Ma sicuramente Devo continuare a colpirla No Devo provare a diventare piccolino Ah, minuscolo Oh, è andato Succa proprio Sì, vabbè Guarda Guarda Tutto quello che esce Ma dai Ma dai Ma c'è Come cavolo devo fare Ma se Fanculo Non riesco mai Dico mai A tenermi Tre vite Per un cazzo Di finale Ciao Vai a fanculo Che schifo Di gioco Ma no Cioè Io parlo seriamente Come fai a evitare Il tuo questo merdaio Guarda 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 Ma c'è di tutto Ma che puttanata No No Che palle Ce l'ho fatta Sì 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 Dio Sì Oddio Sì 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 Ce l'ho fatta Oddio Sì Minchia Non ci credo Questo è stato Uno dei boss Più difficili Sino ad ora Cioè Schifare tutti Quei colpi Mamma mia Cagheggia Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Mamma mia Uh Cos'è sta roba Ok Qui c'è il teatro Qui è chiuso Chissà come è mai Però posso Vabbè Qui abbiamo già fatto tutto Solo che non riesco Da rifare lì Anzi no C'è il passaggio Sono un idiota Prova a andarci Aspetta Ah no È chiuso Sicuramente Dovevo finire No No Dovevo finire Questo Probabilmente Ok Proviamo a fare questo Vediamo cosa Succede Ma dove cazzo Sono caduto Cos'è sta roba Poi Dai Dai Non è possibile No Andate a fare bene Andate a fare bene Aspetta Questo Mi aiuto Oh Non mi è beccato Idiota Anche questa Se non mi frega Questa roba L'ho riuscito così Ok Quanto poi Riappaiono i nemici Quindi Un po' una merda Proprio C'è Cado giù Questa merda Questa Spunta l'aria Infame Infame Muore Figlio di un cane Bastardo Oh Preso Ok Oddio Qua succede Ah Ah Quella Quella è un po' Pi' grosso Infatti Oh Maria Rischio di crepare Rischio di crepare Escono da sotto i piedi Guarda Oh Merda C'è la moneta Ma porca bagascia Non farò mai Oddio l'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso Passiamo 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 Oltre Oddio Ti prego Vista la moneta L'ho vista Non sono cieco Ciao Non l'ho neanche distrutto Oh sì Adesso sì Inoltre non ci sono boss Quindi non mi interessa Tenere l'attacco speciale Se posso lo uso Che se ne frega Che cosa è sta merda Pau Bene Perfetto Cazzo devo fare Hit and run Cos'è Dai No eh Non mi puoi crepare adesso Io mi incazzo male Vado un cazzo Su Bucca Oddio quante monete ho preso Non erano cinque Oh sì Non so quante erano Oh sì Erano cinque Perfetto Oh jesus C più Eh vabbè Non importa Guardate averlo finito Con le monete Oh che caldo Mamma mia Ce l'ho fatta Capit Ok Sbaglio Qui c'è già un altro livello Porca merda Cosa è sta Forchetta Ok Comunque se avete altri consigli Ditimeli pure Perché tanto Li seguo Non è che siete merda Per me Li seguo Con i vostri consigli Infatti ho levato anche il cuore Perché un ragazzo Me l'ha detto di lavarli Fai vedere questo doppio cuore Qui Ehm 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 Coragina Ehm Bucca For maximum range Mettino range And good damage Boh Io provo questo Non imparo mai Però Voglio comprare tutto Nel dubbio Non dalle molette Certo Cercano di prenderle Sempre 5 In ogni livello Pur spaccandomi il culo Questo era l'ultimo No Il terzo musoleo E' l'ultimo Da fare Quindi lo facciamo Non era difficile Saltellare sui fantasmi Vediamo Vediamo cosa Riusciamo a combinare Ok No Bari infame Neanche il primo step Bacca la merda Ma a me è difficile Cioè saltellare sui fantasmi Ma solo che devi Colpirli Non riesco a fare Il doppio salto Ah si può fare Non è ormai Ok Non ci sarebbe riuscito A fare il doppio Ok Ah pure Pure il più grande Ok Sto padroneggiando Alla grande Che c'è qua dentro Ah beh giusto La l'ultima Avviva Che cos'è sta roba Non l'ho mai usata Non lo so se Lo sto usando Senza manca saperlo Ma Vediamo L'altra Ok Che Ah ok Maneuver Your spirit and body Simultaneously For maximum damage Beh Dovrei provarla Non so se hanno Tutte lo stesso danno Però mi piace più questa Però lascio questa Non lo so Non lo so Qui non da nulla Voglio dare Un'occhiatina Ma giusto Veloce Stavo per sapere Come è difficile Questa rush Mooring corpse Beh Ma cos'è Ah beh Anche le strisciate Perfetto Questa era la gioia Ma io Oddio Ma mi aveva neanche colpito Che infame Forse questo riesco A seccarlo Abbastanza in fretta Non lo so Proviamo Ma cioè Non mi avevamo anche colpito Eh vaffanculo Sono un idiota Ma vaffanculo Forse ho capito Ah bene Quindi se mi è là sopra Che preferisco Le rotelle Non mi piacciono Maledette Sera questo Il secondo step E merda Bastardo Guardalo Oddio Che diavolo Succede Un gatto Oh no No Bellissimo Il terzo step Oh fatto Oddio Done Fatto Oh che bello Perfetto No una stella Per una volta Mi ha dato una stella Un brutto Stronzo Madonna E' fatta Ok abbiamo anche aperto la porta Vabbè Non ci interessava Ehm Dove fare un controllino Non so quanti livelli ci manca Ci manca Allora questo qui che è un livello bonus E vabbè Poi C'è il teatro Ho visto Ma non Mi pare che non ci sia altro Forse c'è proprio un'altra isola Non so se poi il gioco è finito O cos'altro Però Eh Posso che ci fosse una moneta qua dietro Sicuramente dopo che finiamo il teatro Si apre questa zona qui E poi andiamo avanti Non so quanto manca Alla fine esattamente Ma era al 67% Prima di iniziare A tre livelli Quindi boh Ok ragazzi Ci vediamo al prossimo Ciao a tutti